muntu Miru kana muntu umuteumu atigete kuri mwe. Ankugwatwe ni kiri mubango jwa mikarire ya Miru, atumba kwithomethia mantu ya Miru. Bura Miru ariaria karaya na mantu jamaingi yegie Amiru. Ntuku irua turairia utonga bwa karaya, utonga bwa karaya kana kintu kiria muntu ethaira inakio iita ria karaya, maana yakio na mantu jangi jamaingi. Na ntuku irua ri, ndi na antu bathatu baria bakethira baituthomethia. Rutere ruria rwa muthia biu ndi na Joseph Kanyuithia, nkona kiongo kina mbuchu, ndaikirue mbuchu ona nakio utonga tukamenya ntuku irua ri. Na ati ati ndi na Paul Rukunga, uria inya agakethira aituthomethia, inya nkona ina mbu inya ethira nacienjete. Na muthia biu ndi na mwari umutamburuku, mama umuthongomu, nwetawa Ann Kanana. Na bonthe bakethira tukeriria mantu yegie utonga. Nkiambiria nawe, Bwana Kanyuithia, utonga bwaria maana ya gukaraya? Utonga mbere nibo bakari bari uturo, na kinya indi utonga ni kintu kia maana nontu mwitonga ethera akaria mwiki wa antu kana mukaria wa antu kiri ndene mirire, mitire na kila kitu. Mwitonga, kintu kia mbere, mbere kwari na itonga bia mithemba mwanya mwanya, kwari itonga bia ng'ombe, itonga kia ng'ombe kiari gitio mono, ikwari kinya na itonga kia urimi. Mono mono mwekuru wa wethaira na into bichingi etawa nkatha, atetawa itonga. Mwekuru wa wethaira na into bichingi etawa nkatha mwekuru. Muntu murume nontu nue wethaira na ng'ombe, nue wetawa itonga kia ng'ombe. Kuu bietawa itonga bia kari uu. Na kwari uu, mwitonga naria na antu babaingi njewe. Bakiria na bakanyua, nikenda nabo bamutethagia ngugi iria ciawa iri mucii, kurithia ng'ombe, kumenyera njau, kumenyera mburi, na antu babaingi beyaa, bamwe bagutweria, bangi baeta kurithia ng'ombe cia mwitonga, na bonthe bariagwa itonga. Na kinya mwitonga, mwana baria baria kwawe, muntu akethira ena ubatu, mwitonga namunengera kethira i ng'ombe, aitethie nio, kethira ni mburi, aitethie nio. Buu bwari gitumi kia itonga ba mbere, utonga bwari uturo bwa antu ba area iria bethaga bari. Bwana Paul Rukunga, ni atia muntu akiumba kuthima utonga? Yani, erua muntu erawa ukenda kumia utonga, umureke wina mbia na mbanki, anga wina miunda yana, karaya ni atia bwethera bukithima thima utonga? Mbere, uria muntu athimagwa utonga, kana kinya muntu akurukite uria wamenyaga muntu i mwitonga, mariitwa jongwa ijakwiraga, nontu ikwethagwa kwina, ugeetwa kethira i Mutwiri, ugeetwa Murithi, jontu mutano wa cietagwa Kanyonta. Kanyonta i riitwa ria kwonania ari riitawe ari muntu wa urithi, ari na ng'ondu inyingi, ari na mburi inyingi, ari na ng'ombe inyingi. Kwou mariitwa jongwa ijatumaga muntu akamenyeka kiasi kiawe kiria ari. Plus, muntu nategagwa kuringana na aka baria enabo. Kethira nugurite aka kuuma nkuruki e kuuma bathatu bana gwiti uu, ugwe menya aka babaingi bethagwa bai ba itonga. Kwou uria ukethwa wina aka bang'ana, no kumenyeka ugwe wi gitonga nontu ukabomba. Aana bongwa ibatumaa ugwe ukamenyeka wi gitonga, nontu ukethwa wina aana babaingi. Na kethira i rutere rwa maurithi jaku, ukaigua muntu akigwetwa akerwa muntu uu ena ng'ombe inyingi, muntu uu ena mburi inyingi, muntu uu ena munda jumunene, nandi gitonga ikiamenyekaa na njira inyingi sana. Tukiaga kio endi Kanana, babu ya ekuru, ibwethera bwina utonga bwenu kana bau wa utonga ibwa mukuru okwa? Ibwega itwethairwa twina utonga ja mwekuru, igiita ria gwikithua, nanenkagirwa ni aciari bawe ruturo ja kamuti na kibanga. Nakio. Nethirwe nakio. Mwekuru etagwa riitwa Nkatha niuntu bwa kwithirwa i muntu wina bio. Kwou mwekuru uria umenyekana na tongi, ethairwa i muntu wina irio nyomba. No uria ethairwa ena bio nyomba bikaingia, agetwa riitwa Kajuju, nontu atiumba kubiria bithira. Nandi mwekuru uu namenyekana riitwa ja riu, niuntu bwa kwithirwa ngugi iria aritaga mono ni ya kumenyera utonga buria bwijire, nontu akuru baba batarairwa mburi, ng'ombe na ithaka. Mwekuru nawe ethirwe aina nyongo cia kuruga na ikiri bia utaa ruuji. Ni mwekuru atarairwa biwe. Ibiu nandi ibi atarairwa bii biawe, na ikio giatuma etwa Nkatha. Buu nibu utonga buria bwari bwa mbere bwa mwekuru. Na tukerera kio we, mukuru oku aina utonga tu, ena mburi, aina ng'ambe. Kwi bo we ubwithagia umenyere into biake kana wimumenyera wenka? Ari, mwekuru nabatere kumenyera, namenyagira mbere aria nandi namenyagira utonga bubwijire a mukuru ogwe. Akabumenyera, nontu ni into biawe biijire injarene cia mwekuru biakinya, na no mwanka bikamenyerwa. Nategagira mono gintu kiria kireterwa i mukuru agakimenyera, gitikeje kuthuka njare, kithukira njarene ciawe. Nontu gikinyire nja, ike mwekuru. Ike mwekuru. Ii. Kou ende ekuru ibethera bakimenyera into bia akuru bo, ii, utonga bwa akuru bo. Ii, bamenyagira mono. Ii. Na bwana Kanyuithia, nkiakia uwe, into bia munda biethera bi bia mwire a kana mwire iyo itanaga kauga munda iyo, iyo yoku, iyo yaku, kana into biethera bi biaku kimuntu kana bi kiumbe, kana biethera bio bia mucieni? Batwi kira Amiru mbere kuma kwa kiambiriria ka, Amiru kabeire kwiya. Na riria Amiru beire, baria bakinyire mbere ibete bakigwata ithaka. Bagwata ithaka, muntu akagwata kiawe, baya ungi nontu nywe mutoi nake bakomana, baya bakagwata githaka bomene. Kou muntu ethae ena kithaka kiawe mwanya, uria bwatire mwambiririo, aana baku baciarwa bakaia githakene kiria giaku, nontu antu bataingii. Mwanka indi kwethira kwi we womba kugwata githaka nthi nene, na bangi ona ungi akagwata inini kwing'ana na muntu athari inye kugwata. Mono mono ukumba kugwata githaka wina aana baku babaingi bakugwatia ututa kuu nene, kana uri na inye uri mwitonga ukumba kumathira antu baingi bakuiya kugwata nthi, bagutembera mwanka. Ini igwo kithaka kiakarakari ku mianka ni ario kuma mwambiririo, nontu aciari ba mbere ibo bawetere bakigwata nthi, aana bo baya bakithaira, jonthe igukwona. Waigua indi ng'ania bari nthi nene, bangi bari nthi nini, kwing'ana na aciari ba mbere bagwatire nthi kari. Kou indi nthi kuma kiambiriria, antu ibari na mianka, o muntu nari githaka kiawe. Tiga kwindi kia public yonthe, antu bonthe. Muntu nari ngwate kiawe, ira ari nongi kiawe. Kiria kiari ka antu bakaranakia, antu ikwari na mbiti, kwari into bitingi, muntu eta akagwata githaka acwa muntu ungi, akemukaria rutere, akagwata githaka bakaria uu bakaranitie. Gutikiba kugwa nthi neku nontu ikwari na mbiti na maitha. Kabakaranakia. Bwana Nturukunga, ya thaa ii mantu amaingi inya kichia chaona, na ni mwitonga kuu, ai, o atumwetikie. Karai bwaelakia utonga bwa muntu mbere bumwethi inya munene enu, kana kintu ekiu, utonga ibwethaira bukiuga muntu nae butongoria bu. Inya igita ria mbere, ti bonthe boombaga kumenyera mono, ikio giatumaa kwithirwa kwina mantu jamaingi mono ja gukaria discipline ya muntu. Nontu bamwe inya bo ibethagwa bari arebi sana. Muntu akauma rukiri etitwe nchobine. Na kethira ati sheria ciekagwa mono, kinya aana ba nthaka baringithuka. Indi aana ba nthaka bakaritue i sheria. Na sheria iji niyo itumaa aana ba nthaka barega kunyua mono, nontu kinya akuru utingitikirua kwa mwana o muthaka nchobi. Kwou, mwana aringithithia bubwega kana ri ukwenda kumugagura, waitaga kagoji, ugekira tuchobi, mwana agakunda makai jairi, agagucokera rugoji rwawe ageta. Nandi numugagurire, na uria Mumiru atara ntikwenda kuringaringirwa tirie maguru. Tirie maguru ikwonania muntu akeja gwaku ukarega kumukundia kinya ruuji, ukarega kinya kumugagura. Iu tirie iria akaringaringa ethairwe ikari urana. Kwou Mumiru nari muntu umuume sana kinya etha batathomete. I muntu wagerea kuthithia mantu jamathongi, jaja jagatuma uturo bwao bukara miaka imingi. Batenda kwiringania, na ikio giatumaa bakara kinya miaka imingi, nontu ibakinya miaka 100 na miaka 100 na gintu. Ja juju, uju ugwitwa Kithingiri. Kithingiri akuire na miaka 126, miaka 126. Kwou nakwonania i muntu utairingene, na kinya igita rionthe akara akiuga, "Nkeja kwithwa uni kwi muntu mpatiritie, na ndekere kenda Murungu no ambitikirie ukara miaka imingi." Muntu, itonga, ibiakaraga bikieja o gitio, nontu kinya baria bethagwa bari agambi, bayukagua antu baa bakwerewa, kana antu baa baina into. Nontu muntu uju eta gukugambira, atikugambira ena ukia. Agakugambira i muntu reasonable, nontu uti gintu akwenda mono kiugwe. Ona riria ibathithairwa kauki bagakunda, kana bakarugirwa marwa bagakunda, indi batenda into bibingi uria nawe tutara ukauga, "No mwanka muntu ampe mbecha iria yari gwe riria i ng'ombe kana mburi." Guti muntu weteea ng'ombe kana mburi. Indi antu baba ibategawa na njira ingi, ukoona tukayukia ng'ania, atukaria bwega, nontu guti gintu akwenda kiba utwi. Kana na tukiau. Utwira mwekuru neethaira ikari into bia mukuru okie. Ki na ukuo inya, tuwe muntu endi inya ena mwere kana mweyu mwingi, inya ino ikwonanakia tu ena muunda umunene na kwende buu ni utonga. Babwi ekuru into biri ibwaura ekuru bangi kana mwekuru ukona tutiwenkia lakini ati na utonga ya buku. Ibwaethaira bukeana utonga bwenu bukeaira ekuru bangi, ekuru babwi kana? Ekuru, riria wina into ja mwere, menya irio jwekagirwa muruni. Iu kio, nio yari nandi jontu tugwikira nkuniene, indi jwekagirwa muruni. Na muntu arindija ejite kuroka, kana ejite kuromba, mwekuru atamwataga, nontu mbere aria ikwari na ngwataniro imwe. Gutari mwana o ng'ania, mwana ari wa ntura. Ntura. Nontu iragwa mwana aciari, no mugongo twa muntu umwe. Kwou nandi mwekuru arindija, kana inya gwe ugatega wi mwekuru ukona mwekuru ng'ania atina gia kuria, no utaga irio biria ni ichuga biatumagirwa riu. Ugataa ethira i mwere, ukamwikiria nikenda umba ukira kaana karia. Kwe nandi mwekuru uju tugwita nkatha. Nyama riu cia kwathinjagwa, ciathinjwa menya ciacuragua naaja migambene ciacuragua uu. Ukagita ethira i kuguru ukamwikiria, na utethairwa wina nkoro imbi. Mwekuru uria utongi nageragia kugaira uria ungi uti nakio. Niu ekuru bagwatanirite uu, na ni iri ngwataniro inthongi. Na inya ukona mbere ya atira akia wethe no murumiri gia kethira ija mwere ja juu, ekinya kugia igene akia, ukethira nu ukari na ucuru, bwa mbere ibu ukamba kumukundia. Ii. Na bwana Kanyuithia nkia kiuwe. Yes. Tona, yani, riu utonga bubwingi kabutianairwa. Ya muntu akethira twi mukuru arari inya twi na miunda iko iana, akua nthaka ii na ii na ii bayuki into bi. Kara into bi bwethera bwitianira kana utonga bwa muntu bwathira, abiatiawa twende antu bakamea bu inya bakayukia, yukia bayukia. Kuma tene, kuma tene we utonga ni utianira. Kinya kara muntu natiaira mwana utonga buria ari nabuo. Kinya abo ugaumba kwithirwa utiari inya wi wenka nabo ena ng'ombe inyingi, no utiarwa wi wenka uu. Mukuru ethira ena aana babaingi, aigua na ukura, ugaiga ng'ombe ciawe, aetana bawe, abagaira muntu, amwira, "Gwe yukia ng'ombe ina, na ingi yukia ng'ombe ina." Kethira ng'ombe ciari, untu mukuru nethira ena ari na nthaka, ukaukia aana baku baere, we ukanyuira mwari ng'ania, ng'ombe ciawe iwe ukanyuira. Nawe mwari ng'ania, iwe ukanyuira. Ng'ombe icio marikie na ari baria cionthe igeeta uki muntu uraerwe ni ithe. Utonga batianaerwa, na baagwa, mukuru uyu kwitwa na Kimiru kwiga. Nio bwita necho na Githweri kwita atia? Kutiana into, ya, ikwita buria yani kana kinya kwiya we kutianira kaiyai. Mumiru mbere yake agikua na kumbwa mwiri wawe eta akuru ba ntura, baria akuyi, kenda na baria batiirwe bira batiire batikeja kuruya kurwira. Akuyi bairwa, beya bagathikira buria mukuru akua ng'ania, kinai kia ng'ania, munda uria anai wa ng'ania, mburi inene ya ng'ania, ng'ombe inene ya ng'ania. Kuu ende utonga kabatianairwa, utatia utherio uu, uti muntu wakua atia into biake uu, atianaira. Etha ati na ana, atira ana ba mutono ina abaira bionthe barakwenda. Uria bamumenyaira, ona ng'ania anamenyerete bubwea, amutira kintu kiawe, na ungi kuringa bana ba mutono ina bamumenyaira. Gutiri into biatiawa, utheri ka biatiawa biagawa. Ti muntu agita. Mbeke we kanana. Ii. Ntukie wina utonga bwoku na mukuru aina utonga. Ii. Na nariki nakwenda kubiana. Babwe ekuru ibukwibio mukuru aua tue ng'ambe ithano ii cia mwekuru nae mutano ki kana mukuru atatiaira mwekuru nuu? Mukuru kiria agaga na agairaga nthaka ciawe. Akagaa munda, akauga, "Ni una ndagaa kithaka giakwa ng'ania na ng'ania nugakara rutere ruru." Agatiga agaa nthaka ciawe. Agacoka akagaira o nthaka iu ciagwe ng'ombe na mburi. Na kinya mwekuru namugairaga. Nontu atatigaa mwekuru atina gantu. Nontu niwe umumenyerete na niwe ukamenyera aana baba. Ii, na inya akethira na kiri akuru bara bega, nontu uteka kuuga gutagaa bara bakwithwa bati. Na agaanagia inya akethira na ekuru bairi kaa bathatu. Akagairwa mwekuru na aana bawe, mwekuru na aana bawe, na atige njegwe ikari bwega. Bangi nabo bethirwa bena nkoro itikari bwega. We bakagaa bakauga kana muntu agakua akiri, nontu kwi bagakuja bakiri, batikwenda kuga biite ona. Ukia kiwe ndi Paul Mukunga. Kwi antu karia batetikiritwe kwithira baina utonga. atiukia nkang'ania nerikana i murui, indi atitikirua kwithira ina utonga, ithira ing'ambi ikayukua tu inya ni akuru, kana kwi antu batawa kwithira baina utonga karaya? Uria gwakaraga, ka mbere ncoke ki mukuru uria anini ukwarairia mantu ya gutiganira into. Mukuru mbere aringi gukua nontu nja ewe yethairwa yaki ukwona gwaki aja. Nyomba ewe yete igaitwa gathango karia ukwona iguru aria. Kiago. Mukuru aringi gukua, karia akaritawa. Nandi njeu kinya ukurukite na barabara, ukamenya. Ugwe nukumenya mukuru uu atio. Na mukuru nwe uria athithagia no mwanka akigaa into biawe, ethwe ena mukuru erite ntuurene umwe kana bairi. Akamwira, "Unju wone nkigaa into biakwa." Eja akaigaira mukuru uria mbere, akamwira, "Na bakwa bagakara uu." Nandi inya akigaira aana, naigaite ki mukuru ng'ania, na mukuru atingithwa ena nkoro ya waia, akathithia uria bawe bakathithirua. Nontu uria betikagia, Mumiru uria etikagia, ugwe uria ukanthithiria, niu ukathithirua. Kwou ibakiraga mono aana kuja kwangaratania nja ciao, ibageraga kuthithia mantu jaria jagirite, kenda bao nabo beja kuthithirwa mantu jamega. Ka mbije aja nandi kiri antu ba utonga, baria bethawa baina utonga kana baria batetikairwe kwithwa baina utonga. Guti muntu utetikairwe kwithwa ena utonga, lakini kuri antu batona utonga niuntu bwa ngugi iria bakurita. Muntu ja Muga, Muga nethairwa ena twinto twawe riria i mwoyo, lakini akara kuthira niuntu bwa uciangaratania akathira na family ciawe ikathira. Bau batethawa baina ruthegeo. Na bangi ja muntu uria wetagwa Mwenji, baba ateja antu. Mwenji atethawa inya we ena ruthegeo. Uu akuja family ciao ikathira. Bau nandi teka bakanagua ni antu, lakini kuringana na ngugi iria baita na igongwana biria biari bia Mumiru, uria Mumiru miciitio yao yakari, nja iria iciathiraga, indi antu baba bethawa berekenie nja ciao, icio ciatura na bakomba guturia utonga bwao. Tweja gikugaa munda, aja tukugweta mantu ja mukuru. Bagaa munda, mwekuru ekawa gatigati ka aana bawe. Nontu gintu kiria mwekuru akanenkerwa, kenda nandi riria mwekuru agakua, muthaka oro indere arume ndeji, na oro ungi arume ndeji, bagaane kamunda kari gatigati. Kethira ing'ombe ciatigaa ciagawa mukuru e mwoyo, ukerwa gwe uu akayukia ing'ana ona, uu akayukia ing'ana ona. Kethira ni ari mukuru e nabo, akauga mwari ng'ania akanyurwa i muthaka ng'ania, na mwari ng'ania akanyurwa i muthaka ng'ania. Uu akuru ba mbere ibethagwa bai na kiriko, na ibabangaa mitaratara yao bubwega kinya ethira batathomi. Kiria bakira baromba Murungu o kiri mara, na ibaromba gwakara uria bakuuga. Mbete kuita kigongwana barita bategete kiri mara, na Murungu akabaigua. Kethira i mbura yurite yontu iraurite, bageta bakaita kigongwana bategete kiri mara, baromba Murungu o kiri mara, na Murungu akabaigua nontu ibari antu batheru na ibatheretie nkoro ciao. Ii. Koguo indi, uti muntu atetikiritue kwithira Uti muntu utetikiritue. Indi kwi bo bethaira ngugi iria bakurita, iakaite ubetikiria, ii, kwithira ina utonga, ii, ina utonga. Antu ya bau i mwenji na baiku bangi babatetikirie. Ikwethagwa kwina mwenji, ikwethagwa kwina mbuga, ikwethagwa kwina murogi, na kinya athi. Kinya athi baciangaratanagia mono nontu bwa into mithege iria batumaira. Kwenda batiumba kwithira bai Batethagwa baina ruthege, family ciao iciathiraa mono. Mutegeri, ni wichikirua wiwe wengwa, tokana utonga bwa karaya buragwethera bukithimwa, mono mono batumaira mbia, batumaira ng'ambe, miunda na ndithi inya cia muntu wengwa. Uketha kwira untu twicokera tukethira tukimenya kinya bura mamba ya utonga buu yethera yaki, tontu batari a koti, ku tukethira tukithomethia maingi nyuma ikaita kati kuraya. Ugeta kuraya. Niba mutegeeri wa Weru TV untu bwa kwendelea gukara mitambone ki ara ki mikare ya Meru. Ntuku ya rwari tureeria utonga bwa karaya bura bathimathimawa, imbi bionanakia muntu i mwitonga, na mantu jamaingi jangi jegie utonga. Na twicokera kana na ngakuria, imbi kwibio muntu akituma kana imbi kwibio biituma muntu ethira aichuna utonga bungi? Utonga bwa mwekuru. Utonga bwa mwekuru atindi tunywa, na igita ria gutunywa kwawe nonga aregete gutethia. Kwina muntu nturene, agakinyia igita ria ndwari, ndwari ni itumaa kinya mwekuru atunywa biria inabio, na atitunywa na buthuku. Kageterwa erwe, we nandi nontu winabio na muntu uju nawe numwasie kana atikumba antu aja uju. Ka tukajukia into biu winabio nontu wina bibingi bia kuriwa na bigatigara. Nikenda nabu twita tutethia uria ungi utiguciumba. Nandi kabiajukagua te katunyagwa bionthe, kabiatauragwa biu wenabio, bigeta utetheria antu aria angi. Ii. Na amukuru oku ari we, kwi bwo akiumbikia kugwata kwithira wina utonga bwoku? Mukuru oku akwira, atuwe inya buri ekuru baili kana bathatu, ontu inya itwirirwe ekuru babaingi ibonanagia mukuru i mwitonga. Ii. Tuge mukuru aina ekuru tu inya bathatu. Ii. Kwi bwo aikwira, ari uwe kana nai, wina bi na bi, rete bi tunenkere mwekuru ungi, akiumba kubwithia buu kana? Ai, ari mukuru atindithithia bu. Nontu riria aria Kimiru ikiari na gutiana kana gwikanira gitio. Mwekuru ejire nja, mukuru niwe ubang'ananagia. Na mwekuru nawe ena uria ungi, inya ekuru ba tene mono ibendene mono. Na atindi ugaga ntunye mwekuru uju okwa gintu gikenda nenkera uria ungi. Ari, indi inya ana barijaga o nyomba imwe. Mwekuru uju aruga, ba uria ungi bakeja bakaria, o uu nandi kinya nja, utindi athurana mwana uju no mwekuru uju, kana uria no mwekuru uria ungi. Kwou gutiro mukuru arindi tunya mwekuru ugwe utonga, nikenda anenkera uria ungi. Uu butonga. Nkia ki weru konga? Tuwe mukuru aina nambi kithumba, mburi, miunda, kwi bo kwikarika kana kwi nyama iya akibwithia. Akethira akirwete untu wa kuthukia uthaka, twa uchuna inya munda yo kana mantu. Mbere, ampongere mwekuru uju agweta, nontu kiuria kiu umuria kethira kuri u kuringiumbika muntu atunywa biria enabio. Mbere mukuru, mwekuru uria agura mwekuru wa mbere, aringithwa atikuthukia mukuru, mukuru namwee heshima rinene sana. Na uria gwakaraga, kinya mukuru baringikara na mwekuru bakeja kwaga mwana, kana bakeja kwaga mwiji, nontu mwingi, mwiji sana sana igita ria mbere nari gintu kiari na itumi sana. Mwekuru uria wa mbere ibakaraga igita kethira ita miaka 10 kana inya gwita miaka 15. Mwekuru wengwa akaigua nandi au akinya agwitijira, na akaigua au akinya nandi inya akathithua atia ationa mwana o mwiji. We wengwa mwekuru uyu ona into biria arimite, no ugakia ucuru, ete agategurire mukuru owe, amugurire mwekuru ungi. Kenda mwekuru uyu nandi nawe eja abaciarira mwiji. Kwou antu ibaeja na heshima rinene sana, na mukuru nekaira mwekuru, na inya mwekuru nekaira mukuru. Tiga ekuru baria bari, nontu kuri ekuru beja inya bo bakaa maramari. Nabo baa maramari, mea nou heshima yao ikathuka. Buria buringituma mukuru nawe atunywa utonga. Mukuru aringija kwithwa utonga buria ari nabu butijite na njira iria yagirite. Nontu kuri antu bari ku inya bo bari endi kwaia mono. Bamwe ibetaa bagetira miunda ya bangi, bagatunyana munda na njira ya utunyani. Kana kethira i ng'ombe, muntu agatuirira ukuuji bwa urongo, akauga ng'ombe ciao iri ana, muntu agatunywa gintu na njira iria itiagirite. Motonga jaria jeja nja ta jau, ikwari na agambi. Untu buu buringithingatanwa nabu gukagwa na ati mukuru uria akayukitie into biu bia itha, kana aringite bakathukania na mwekuru owe, akaura mwekuru owe. Mwekuru auga mbu akiuga, "Ii, kethira ti ng'ombe ng'ania batu tutingi tukioneria nje." Nandi mantu jaja jakamenyeka na njira iu kana ingi. Na into biu biamenyeka nandi into biu biaumene na muntu ungi, ti bia mukuru uyu, biu bikayukwa bicokerwe mwene. Wende muntu kwibwa gukumbika ethira icunwa into biake. Ii, utonga buria butijite na njira ya arari. Bwana Kanywithia, yeah, ibao bachuna, bauga into bibi bicoke, tuene akuru ba ntura, akuru ba njuri, kana nu wengwa bethera baicemania bakauga, muntu ayukitie into bibi na njira iti ya uma, kwi into biu. Kintu kia mbere, Amiru ibabwiritie mantu jau Murungu ababangirite, muntu uyukite kintu either atitikire ti kiawe, na etaikimia kugwa kiawe, na akwire kiawe. Amiru ibabwiritie kintu gietawa iciaro. Mono mono ya kithii na ruiya. Ukia kwithira ugurukia ng'ombe muntu. Na muntu ana gwite ukaremanio, auma akithii aeta ruiya, akaera muruiya, aeta akamwira, "Nenkera mutonyi gwe ng'ombe yawe, kethira ati yawe ngwata utu mbire neku, biu ti yawe tukurukire tukunenkere yo." Muruiji aijire, muntu wa untu nwira kumenya riria muruiji aijire, untu ni witae mwathurani. Na niwe ubwiri kwathurana bantu ba kithi bakiruya. Kamwa kithi akauga uma piu, auwe aini into biu bia ng'ania, amwenenkera ng'ombe iria yawe, amwira ka umwenenkerie wa ba ng'ombe we ni awe, kata amutunite nontu kimumena. Na mukuru anu atia aba, abaikiria mata, abagwatanithia, abaithia kintu kimwe ringi, acoka atia aba kwa bende imwe, na akathurana na andu era. Kwou utigwa ukirima ucuna muntu kintu, antu ibaikia antu bo bara baita gwita, kenda bo bathurana na andu a into bio bacunana. Kinya kethira i mwanka munda, ukeya, umwire, "Nkulukira mbonie mwanka, nontu iwe ukumenya mwanka." Tiambite nkimenya. Akaria uma, nontu naukira mukuru amwire gwitwa, nontu bwa kwi kintu getagwa kwirana kana giciaro, na akira muntu uu, Mumiru nakirite kwirana mwiciaro, nakirite mununu akaia we mwathurani wa bangi. Na iti rutere rumwe ruru rwathukia rweta gwita ruria rungi, rukia kwathurana bangi. Kwou guti antu bati bo bara baitagwa bathurana, na nkeremete, kintu kia muntu kiremete nongi, bo bathurana uu. Na gikia kumenyekana uu, ukuremete na kintu kia itha. Agambi bariku babamba kwamba mbere, ukiamba gwita baria bangi. Bakamba kwambira mbere, bakwereca gintu bia mwene, nontu ikwathura wakuru agambi, aria wigirwe muguru akiuga, agambi bari kuo, na agambi batathurana nontu bwa kwenda kuria, bethira baria bakaria akaria ba nthi, nibo bakarakia bangi, nibo bathurana. Wetha wiukite kintu kia itha, gwachunwa giachokerua mwene. Wetha i giaku, na waamba kinya kiria akuru bara mbere, kinya butaeta gwita baitha, akuru ibamba, babathurana, na barikire muntu kintu kiawe, nibakariana na thiri. Kwa Amiru bakara uu, bendene mono. Na tukereria mantu ya antu kwithira baina utonga. Kwi mucii wethira yukimenyekana mucii uyu itonga kana nturene? Ii, yamenyekana kuringana na into biria bikuo. Mukuru amba kwithira na ng'ombe inyingi, na ingwira ringi, ndakwira ringi, utonga bwakaria kintu kia gwikaria antu ya Murungu, Murungu baete tu bia kuria. Na muntu kana nkaerwa utonga akaria tithia biru biawe. Kuringana na uria kinya Amiru baingi, utonga akaria itho bangi, na atethagia baria baina ukia na njira inyingi mono. Kethira muntu akwithira nakwenda kunyua iria, na uti iria riguo, ntomoroni icoka nyumba, na uti iria riguo, ka ntomoroni ikamairwo mwanka ikawata inya igikamarwa iria kuma kwa itonga, ikinyunya. Antu ba mbere banyunya kinya tharike, barathaga ng'ombe bakanyua ndamu, yaani tharike ng'ombe, ntomoroni ikiya kuya kana kana gakeya. Uria ina kana aeta akarathurwa iria kwa itonga, ikauganua na tharike, akairua akanyua mwanka mwiri ukawata inya. Na mwitonga na akabaira baria bati nabio, ukaria inya ntomoroni cio, nontu uria mwana aciarwa akure, atitharwa muntu umwe, aitharwa mwiri akana wa Miru yonthe. Kwi biatuma ntomoroni imenyerwa mono, nontu ikureta muntu umwe nindi, na itikumenya mwenye uriku, we muthemba uriku, uu nwa kuya gwikira antu inya, kabongeleka, antu ibendete kwongeleka mono. Kuu umwe aiyire ka antu awira kuo na bathiga bamwendete, na uria muciari wa mwana akamenyerwa zaidi. Itonga biu amenyaira antu ya bau. Micii itonga ni wataira bau, bau bonthe. Nkia kiwe kana babu, utonga bwa mukuru twikwa na atia auga, tiri ng'ambi iciete kiri uu, munda yuu, rutere ruu rwa muthaka uu, ati ati mwekuru. Babu into bienu ibwaua utonga buu bwakwa ndenda utiira mwari uu, kana ni atia bubwauga utonga bwenu bwa yaya na Utonga bwa mwekuru kinya wagaga kuja uria mukuru agaire. Nontu mwekuru no irio bia nyomba. Na irio biu bia nyomba inabio gakagaira aana bawe. Agaire mwana o muthaka na mwana o mwari. Nontu mwekuru riria ena irio biu bia nyomba, atiuga ngata muthaka ng'ani andumie ungi. Kinya wagaga kuja uria mukuru ogwe agaire. Nontu weteka mwekuru ethairwe ena munda, inga nandi tukwona ekuru ibakwigwa. Na kinya igita ria mwekuru na wethirwe na mwari agika, ng'ina mwari no ukauma na irio bia nyomba biria inabio, amunenkere bia gwita kuruga kwawe. Ethira i mburi ai nayo, amunenkere mburi ya gwita kurithia na nguku. Ii. Na tukiarira kio au. Ii. Utonga buria bwa mwekuru. Ii. Nwamba kubumenya. Mukuru kwi njira ithaira akimenyera utonga bwa mwekuru, ya buria uwe wengwa kwithirwa ukimenyera bwa mukuru oku, kana o muntu nailebe kibukie? Gutari kwireba kibwa muntu. Eri ngwataniro ya antu babo bairi, irio bibika mwekuru arimire. Buka pengine riria etire ndereba, ethira ni arimi barimite na bainangia. Na ati ndienda kwona irio bikinyangwa nontu mbere aria kwinyangia irio, impara igatonya nja. Kwou mukuru nageragia buria irio biria bitiumagara bitumirwe na kuria na gutethia baria batina. Nkia kiwe, Torukunga. Mukuru neethaira mbere mwari akiurwa tu inya na amwaya kabuli kana inya amwa mwari. Amwaya iri yekie kana amwaya ende etanikira mukuru ungi? Mbere, tia mpongere mwekuru uyu arakwaragia mantu ja kuutonga bwawe. Biakuria biria bia mwekuru uria bietaa mono, aringiendia mwari, mwari uria natindikairwe na bia kuruga ntuku iu na natindikairwe bia kuruga. Alafu, nontu watetaira kwija kugaa biakuria biawe riria akaaga inya. Kethira no i mutano waguranire, mutano wagurana, eeta akayukia mwari uria ugurirwe, ageeta amutegekera maari, amwa nyongu, nontu tutaruga chuburia, riu kwarugawa na nyongu, akaewa nyongu, akaewa mwiko, akaewa murugo, akaewa bia kuruga. Akerwa, "Nandi nti okwa na okuria." Eh? Nandi mwekuru kagaira muntu riu, kagaira mutano we riu. Nontu atetaira mwanka riria akaaga inya, etaira mutano agurwe amugaire, mwari agurwe amugaire, na ibia mwekuru niu bietagwa uu. Mwana o mwari aringigurwa kana aringikinyia igiita ria kugurwa, riria bakauma nja, Amiru kiria betikitie mono i gintu kia ndamu. Na gintu kia ndamu, riria mwarane akwewa gintu kia ndamu kiethagwa gi kitharimo kia umutharima na kutharima family yawe yonthe. Kwou riria Mumiru aere mwana o mwari gintu kia ndamu, neetikagia nandi kinya migiro enje wa kumuthambia na kamutharima. Nae mwana o mwari aejawa gintu kia ndamu, kenda na arageeta nandi gikabatharima na bakare bubwega. Nandi kiria kinya etha mea mwekuru atingiuga into biakwa. Mwekuru atauga into biakwa. Into biari bia mukuru. Na ni heshima. Kinya nandi ukeja gwita nja iria ikwerewa. Uti mwekuru wenda kuuga ki ini ndagurire, kana ini ndakire nyomba iria. Auga anonga into bietu, kana akauga into ibia mukuru nontu ari o. Indi mukuru akeja kwithwa na watio, into ibia mwekuru. Nawe mwekuru riria agakara kwaga inya, into ibia aana. Kethira kwi mwana utigirie atigairie, no ukarigia nabio. Kwou nandi, gintu kiria mwari aerwe naaria, i kiawe ria aerwe na kiawe riitwa. Indi giakinya naaria, kitemea kwa kiawe. Okay. Nontu gikeja kwa kiawe, ka ukethwa kwina mwanya, kwithwa kwi rinto bia mwekuru na kwi rinto bia mukuru, na mwanya juu jutethagwa juri o. Okay. Ii. Kia kiuwe, Bwana Kanywithia. Antu ibambiraria kwichuriria utonga inya, neru antu bambiraria kuria utonga inya bai banini. Ukaa mwana 50, aeta akaura kintu, akendia, akona baita. Karaya antu ibambiraria kwambiria utonga bari ana, kana twinda kuria cia nthaka, kana inya bakurire bambiraria kuria utonga. Mwiru kwi kiugo, mwiru auga akauga, "Ikagua ibwira mururune." Ukona muntu uri into biawe kinya riu ari ambirwe bichwa uria agurire kiriga. Etha aina bata, aina kugura gintu kiawe. Na kinya rimwe na mbere na eta akaura kithibue, akagura nguku, nio, ni utonga bwa wa gwika. Na ra, nwa na ria ikinda ura ngwika, choka umbe gintu kingi, kaingia mbure mburi, mburi ume ng'ombe, ng'ombe mwanka ume njau, njau ume mwari, tukameria. Kuu muntu iwe utonga achwa kuma ri munini, tikambirairie uru. Ayo. Na kinya irua ri turi, ukuria kuthunkuma ari na wana. Ukienda kuuga ni tuwe, for example, nika utandiki, lakini nukwenda utura uturo ubwea. Nubwiri kwambiria uchwa into mbere ura mwari. Na waura mwari mbere ya ana batanene abaita thukuru abo inya, riu bwatani bwa antu baili, buchwa into binu bwatanite mwekuru ku, bwike into, ibu utonga bwenu. Ana baku abaita thukuru, baita bwitia mbeca cia thukuru. Bwitia ibwaithuranire mbere na bwina into bienu. Into bichwawa ni antu baanake. Kinya kurima. Aya Amiru ba mbere barima aki? Kwerawa baria barima nthi, barima biakuria nthi gathira mpara ni antu baanake. Bo barima, bwathiragia nthi mpara, antu bakuru batiumba. Warikia ukura, ukinyithia miaka 30 witie urwa, utiumba kurima ona kintu. Kinya wenda gwita uchwa into. Utiumba kinya kuraya uma, weta Nairobi uchwa into. Into bichwawa ni antu baanake, na antu baanake ibo bachwaa utonga, utonga bambiragia na wana. Na wana. Mwanka ugakinya utongene bwoku. Murungu namba gwita, gwakinya nabo urochwa, muntu nakwaya arwai kuringana na uria Murungu endete akutharima nkuruki ya uria ungi. Ibo bwetagwa utonga, baria betagwa itonga ni baria betha batharimi nkuruki ya baria bangi, betha bari into bikingi nkuruki ya bangi. Nabo batamena baria bati nabio. Aibo. Baria bendene uria tu. Na baria bati nabio nabo baeta gutetheria baria bari nabio kubimenyera nkuruki. Ya bugua mantu ya mwekuru na mukuru, Amiru mukuru niwe wari kiongo kia mucii. Kintu kionthe kia mukuru. Na kinya mwekuru agia gwita kwa akawa mburi, akeanio, ai mitheka u atuire, atuire, agia gutua gwita kwendia, kana muntu aja muromba amwira, mukuru mwene mucii murombe. Ukarombwa, mukuru ukarombwa ayane na mburi itumite kiria yumite kwa mwekuru. Nontu mwekuru nwawe, kuthima mwekuru rwawe no into ibiekuo. No biakinya. Kuu indi bionthe kuma mwekuru, kuma twana, biethirwe bia mukuru. Na riu ari mwe rwa kiongo kia mucii, ni mwe murwamiriro bionthe. Guti biro mwekuru akimenya kurwamana na kintu, au ikiawe, hapana. Buka kuringa mwekuru akiuga, uu Amiru batwire uu, na sheria kia Amiru, ni mwekuru kwathikira mwene. Mwene ni utiia mwekuru owe. Ibio bietawa mucii wa Amiru, uu nibu Amiru bakamijue kariu. Nkia kiwe, bwana Nturukunga. Nerua utongeria akabutalwa kimbia. Kinya ethira i ng'ambe winacio, muntu atitala ng'ambe ariwa ng'ambe ii ni kuuma 10,000, ingi 20, ikaringanirwa. Na kana ibwari ambi, ibwari na ibunguri, ibwari na turabi, ibwari na ing'ontore, kibunguri, ibwaila ki utonga bwa mbia kana bwendaa kwailia kwa into biu muntu ainabio mono mono? Mono mono mbere mbeca ciija, nontu mbeca tega ciijite igita mono, ciijite 18-ine aja. Mbere, inya uringienda kuria gintu kia mwanya na biria winabio, kethia ugwe tuge iya mpara wona nandi keeja njeku, na ukona nandi kethia i nchabi ukwenda, kethia i ming'o ukwenda, kethia i nthoroko ukwenda. Mukuru aumara na mburi, ikanenkerwa kethia i mwekuru. Mwekuru bageta bakurania biria akwenda kuruga na ara bieta bigakuranua, kethia i bira mierera na bira bingi bikeja biibio, mburi igeta. Kethia i ya ng'ombe, nayo netegairwa nontu buria bwi bunene nkurukaruki, nayo yeta igakuranua into biria bikeja uu. Lakini aja mbeca ciejira, kwambiria nandi kwija ing'otore, ndururu, twarabiu, mbeca cieja. Nandi gwatwika, into biria biaku, no wambire kinya ukubibaria ukimbeca, nontu no miceni ciejira, na kinya cukuru ciambiria kwijira ndeu. Nandi mantu jaja jatonyera au gwatwika kinya mbeca ikwambiria kugita itumi. Ukerwa nandi antu au ikia mburi yeku, miethie mbeca, kenda imenya igwita au ukwenda. Nandi mburi iria eku ukamiethia mbeca kenda imenya igutonyera aria ukwenda. Lakini Mumiru wengwa gintu kiria arikitie mono, ithomo bikija kwingia mono, arikitie morithi jaja jawe mburi, ng'ombe na biria bingi. Ibio na biina itumi sana sana. Mbeca aja ciejira, itirari ikugwata antu ja nandi. Na antu teka baingi yu, antu bari bakai. Na ou antu bari bakai, betaa kinya kethia ikurima, batarima miunda iminene mono. Muntu arimite ika imwe na arimite sana. Nontu kethia bwinja bairi kana bathatu, burime nchabi nkunia, burime mung'ao nkunia. Biu biabusukuma igita riraja mono mwanka kuure kairi. Kwou Mumiru ategaa akoona nti na mpara, nti na thina, nandi gintu kiria ona gi kinene mono, i ng'ombe iria iwe iri aria, nontu ni mukaritie mantune jamaingi mono. Na tukirikia, Bwana Kanywithia, tukoona karaya into bingi, indi muntu atari inya ngwa na into biakie, lakini eru inya muntu ariona ukura na akua, akendia bionthe, akaria mbia i wenka. Na ki utonga bwa karaya indi na bwa nerua ibu ikukwona yabuo bwari bwa halali na buria bubwea na miambo mikai. Utonga bwa mbere bwari bubwea nkuruki ya banene, nontu muntu wa mbere atari na rurito rwa utonga, utonga bwawe bwari uturo bwawe na antu baria bangi. Uu mwitonga wa mbere nari wa maana nkuruki ya nandi, nontu mwitonga wa nandi, utonga bwa nandi bwa mbeca, na muntu ayakwona nukwenda kumucinda mbeca, no akuthure, nontu akwona nwiti mbere na numucinda, na akaya rurito nawe. Indi antu ba mbere, itonga bitaiki uthuku, niendete nkera, amwe na into bio. Nabio biananitie. Turukunga, miario yeku. Utonga bwa mbere nabo nandi, utonga bwa mbere ibwari na gitio mono, nontu utonga bwa mbere guti muntu otega ungi bubui. Tiga muntu uria wethairwe itete buru ki mwiriga kana ki ntura, guti muntu otega ungi bubui. Kwou kinya uringita wi muthaka, yontu nandi tuge atana baba baria, ageeta akoigua nandi kwi mantu jamwatikite mono. Eeta ki mukuru uria wi nabio, eeta akamwira, "Baba, ka ndeja." Na mukuru uria atatinda akumuria, "Abau ari ku kana nyakwa ari ku?" Amwira, "Karibu mwana okwa." Kwou nandi mukuru uria akathikira mwana, na mantu ja mwana akeigua akenda ki mukuru, mukuru akamuthithiria, na kinya nturene. Ikio giatuma wigua mwana no mukunga, kana mwana no community. Mwana ariciarwa nturene, arerawa ni antu baba bai nabio. Nontu mwana aringiciarwa agitairwa kau kawe karungu. Kau karia agitairwa karungu, njeo yethwa iti gukama, kana yethwa iti na ng'ombe, Kau kagagaikua nture mukuru uria wina ng'ombe na ng'ombe igukamwa. Kwou kau gaka gagakamairwa iria ria mbere. Mbere ya akama iria ringi, agakamira kaune gaka, gakamatwa gaikirwe mwana nandi atigwa aikama iria riawe. Kwou antu baria bari na utonga bwa mbere, ibwari bubwega mono, nontu nandi ukeja utegera utonga bwa nandi na bwa mbere, utonga bwa mbere bwari buthongi mono, na antu ibabutumaira bwega tija nandi. Nontu utonga bwa nandi, muntu arite ona mbeca inyingi niwe akenyangia sana. Niwe akenyangia. Wona mbeca inyingi niwe ugagiaka babaingi wi, na ti aka bagwika nja. Wona mbeca inyingi niwe ukanyua mono. Ukenyangia. Wona mbeca inyingi niwe ugaitumira na kuthukia antu baria baingi na magamba na mantu jangi jamaingi. Utonga bwa mbere ibwathongi mono, na ibwari utonga reasonable. Kanana, utonga bwa karaya na bwa nandi bwika ukona yaka bwina itio na bubwe? Utonga bwa karaja, ibu bwina itio gikinene mono. Nontu utonga buria butathurana na butaijikene nkia nu. Utonga bwa karaja ibutethetie aria antu baari na tukiringanagia na ba naarua, nontu mwitonga wa karaja kinya kethira gutari na cukuru ya kuthomwa mbere, utindimenya nja iti na into ni iriku. Kethira inthaka igita kugurana, igeta kwa mukuru uju, uguo akuru baba bauga, eta anenkerwe ng'ombe ete agurane. Naarua, turiona mwitonga o naarua arithira enabio, akamena baria bangi. Na mbere gutirari na kimenano kinya kiu kana kuthurana, niuntu bwa utonga buria bwa mbere, nobu bwatumaa gukethirwa ntura yonthe ning'ananiritie, winabio na utinabio, ibung'anene bwinthe. Kwou ni ndendaa kwithira untu buria bwa mbere bugacoka, bwatutethia mono, tugokira tukang'ananiria. Nandi naarua twina gap inene mono kana mwanya. Muntu uria utongi o naarua, no uria o mbere. Kwina mwanya nontu itukwona kwina kiwango kia baria bai maskini na babatongi. Babatongi. Yeah. Mutegeri wa Weru TV, uwichikirwa wiwe mantu ya utonga bwa karaya. Na inya bwa nandi ukwa miambo ya muthia muthia, ibwikubwa bwikio, ntikumenya ibwikubwa nabo bwi. Indi ngakwira, nowe ukamenya. Indi ukuri kinya wikwa bura utonga bwethera bwitianwa ita ria karaya, tia nandi mantu yethirite yaichinjia. Mwanka ita riu ringi, ngakwenda akaita keo, ni mbitwa Phineas Imana.